Cześć wszystkim! Prosiliście nas w komentarzach, żebyśmy nagrali albo Battle Music, albo Fortress, albo Necropolis. Wydaje mi się, że najbardziej ikonicznym i najbardziej znanym utworem z tych, które wymieniłem, jest Necropolis, więc dzisiaj będzie Necropolis. Pierwszą rzeczą, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, jest sama nazwa. Jest to dość proste, no bo Necropolis nawiązuje po prostu do nekropolii, czyli do miasta umarłych. Drugą rzeczą, którą chcę wspomnieć a propos tego miasta umarłych, jest tonacja. Utwór został napisany w tonacji c-moll, która sugeruje nam, jak mamy jakieś małe pojęcie muzyczne, że jest to tonacja taka smutna, żałobna. Utworami, które zostały w tej tonacji skomponowane, jest to na przykład Wielka Msza c-moll Mozarta, oczywiście Marsz Żałobny Chopina, Piąta Symfonia Beethovena też jest, to też jest w c-moll, no i Symfonia Tragiczna Schuberta. Generalnie startujemy. Jak się zaczyna Necropolis? No więc Necropolis zaczyna się takim bardzo charakterystycznym, ponurym, ciemnym, mrocznym klimatem. W oryginale jest to taki sample, nie wiem, ciężko mi to zidentyfikować, ale wydaje mi się, że można opowiedzieć to jak to jest nuta pedałowa po prostu w organach. Coś mniej więcej w tym stylu. No właśnie, w takim stylu. Później pojawia się dzwon rurowy tak naprawdę, bo no, na koncertach muzyki klasycznej, orkiestrowych nie gra dzwon kościelny, wiadomo, tylko interpretujemy takie dzwony w nekropolii jako dzwony rurowe, czyli taki instrument, no takie blaszki są i po prostu się w nie puka takim młotkiem i taki instrument się pojawia na początku. I oba te dźwięki są to C, więc sugeruje nam od razu, że to będzie, skoro to jest smutny utwór i dźwięk C, no to będzie to na c-moll, o którym wcześniej mówiłem. Dobra, no i co mamy dalej? Następnie pojawia się rainstick. To jest taki instrument, który imituje deszcz. W sumie bardzo mnie zaciekawiło, dlaczego on został użyty. Wydaje mi się, że to jest taki też budujący może nastrój, trochę napięcie, też taki mroczny może instrument, który w połączeniu właśnie z tą nutą pedałową, takim miastem umarłych, no może nam sugerować jakoś właśnie scenę, że nie wiem, jest opuszczony jakiś kościół, jest noc, jest deszcz, jakieś zjawy, coś w tym stylu. Następnie, jak już mamy tą nutę pedałową i rainstick, to jest taki bardzo charakterystyczny pochód w dolnych instrumentach smyczkowych, czy w kontrabasach i wiolonczelach, jest taki czyli takie, no ewidentnie to jest schodzenie w dół melodii, mi się to kojarzy z takim, nie wiem, zejściem do grobowca, katakumb, coś w tym stylu. Dobra, no i co jest dalej? Dalej jest, pojawia się charakterystyczny motyw Dies Irae, który Paul tutaj użył i co ja od razu powiem, bo to jest strasznie ciekawe, że bardzo dużo osób mówi, że to jest utwór na wiolonczeli, no a u was tutaj był klarnet i fagot, ja już tłumaczę o co chodzi. To jest tak naprawdę sample i wiolonczeli i kontrafagotu. Bardzo podobny sample został zastosowany przez Ennio Morricone w takiej, to jest początek jakby samego utworu Niezawisnej Ósemki i to jest, tam jest bardzo podobno, jest taka charakterystyczna scena, gdzie śnieg właśnie jest jakiś tam krzyż, jest też taki ciemny, tajemniczy klimat, no i tam też został zastosowany właśnie, tam zostało nagranie zrobione, też jest kontrafagot z wiolonczelą, więc ja bronię tego zdania, że w tym samplu w Necropolis również jest kontrafagot z wiolonczelą, który gra ten charakterystyczny motyw. Co jest dla mnie było ciekawe, w tym samym momencie, kiedy gra, jest ta taka charakterystyczna melodia skrzypiec, taka, można się pokusić o stwierdzenie wirtuozerska, to jest ten motyw Dies Irae cały czas kontrabasem w tym samym momencie. No to pokazuje, że cały czas ten motyw się przewija. Później jeszcze kawałek dalej jest taki motyw, kiedy jest główny motyw na klawesynie, taki charakterystyczny i są modulacje, czyli połączenia, takie schodki, można by powiedzieć harmoniczne, które też nabudowują, jest taka melodyjka tara, prawda? I ona jest powtórzona i jeszcze raz powtórzona i jeszcze raz powtórzona. Nie wspomniałem też dlaczego klawesyn, no dlatego, że mi się wydawało, że on może trochę w jakimś sensie nawiązuje do tej imitacji organów, czyli takiej muzyki sakralnej, a fortepian byłby po prostu zbyt klasyczny, moim zdaniem trochę w oryginale jakby był, no mógłby być gorszy po prostu od klawesynu.
Później jest taka kulminacja, gdzie już w ogóle jest taki, tam jest tonacja, wchodzi taki akord bemol, który no moim zdaniem jest taki no bardzo kolorowy i on tak, no tam jeszcze dochodzą waltornie, puzony, tak, no jest ewidentne nabudowanie, jest taki bardzo mocny jeszcze crescendo w waltorniach, czyli takie zgłośnienie trrr, jakby pum. Później jest bardzo, to jest ciekawe i mi się to bardzo podoba, że na tym samym akordzie jest jakby nuta zerwana i zostaje sam głos basowy, który jest taki no już stonowany, wyciszony i jest taki oddech, można by powiedzieć. Ten rainstick znowu się pojawia w momencie, kiedy zostaje ta partia chóralna basu. No i później jest ta końcówka, która w oryginale jest bardzo klimatyczna i ciekawa, ale uważam, że można by właśnie ją jeszcze troszkę podrasować, dlatego w swojej aranżacji no chciałem, żeby tam się jeszcze trochę chóru pojawiło i trochę wydłużyłem tą końcówkę po prostu, no i kończy się, tak można powiedzieć, nostalgicznie smutno ten utwór. Jeśli macie swoje propozycje kolejnych aranżacji, to zostawcie w komentarzach, no bo jak widzicie my czytamy wasze komentarze i chcieliście Necropolis, no to Necropolis nagraliśmy.